Kita lagi nyari rumah Kong Bodong. Hah? Kong Bodong? Kong Bodong mah laki aye. Hah? Laki empok? Wah, kesalahan nih. Kebetulan tuh. Maksud saya kebetulan nih, ayah ada perlu sama laki empok. Perlu apaan? Mau ngajak bisnis? Bisnis apaan? Tambang. Tambang minyak apa batu bara? Tadi tambang. Ah, kok ngelantur lu ah? Maksudnya gini, Pok, ayah ada perlu sama laki empok begitu. Tapi aye kudu harus tahu dulu nih urusannya apa. Ntar ada kejahatan lagi dalamnya. Anda Bang Kasim! Ya ampun, Bang Kasim. Deket gini kayak rambutan cipelat. Kan dia kuning, pisang Ambon. Wah, oh, sian nih. Waduh. Bang Kasim. Emas banyak banget deh. Bisa deh. Bisa lagi. Taruh, taruh. Ngapain lo? Nyuruh taruh, kalau suka lo ambil aja. Kan bukan punya lo. Punya siapa? Ya nggak tahu, taruh deh. Kalau kagak ada yang punya, saya kalau kagak diambil. Taruh, buruan. Gua cemilin konde lo. Hah? Taruh. Iya. Buruan. Bikin malu aja. Itu yang tangan kiri taruh. Lu tahu aja sih. Tawan. Gua cemilin pala lu. Makasih ya. Abang niatnya jahat sama lu. Tapi lu malah nolongin abang. Udah nggak apa-apa bang, yang penting kita selamat ya. Tapi sekarang Nya sama Babe lagi nunggu di rumah. Sepertinya kita harus keluar dari sini. Udah. Acara tali kasihnya berhenti dulu. Ntar penjahatnya datang, cepetan, ayo. Pok, kita bawa perhiasannya bareng-bareng yuk. Lah iya itu. Taruh. Jangan macam-macam. Bang, jangan serakah bang. Yang penting kita udah selamat. Harta mah bisa dicari, yang penting kita selamat. Nanti kapan-kapan kita balik lagi ke sini. Kan kita udah tahu nih password pintu goa. Udah, iya. Ah, datang tuh. Udah lihat. Balik! Taruh! Ya maling dong. Mana? Ye. Ngeliat aja. Tahu aja. Gua Taruh nggak? Ya, apaan sih gitu doang aja. Ini nggak ada yang ngambil lagi deh. Gue tutup nih. Wah, kemana tuh si Kasim? Pasti ada yang nyamatin dia nih. Iya, nggak mungkin dia bisa bebas sendiri. Pasti ada yang nyelamatin. Ayo kita cari sekeliling goa ini. Tapi kok emasnya nggak dibawa? Iya ya, aneh banget. Kok kayaknya ada gempa? Iya. Itu ada kadal. Itu T-Rex, bukan kadal. Yaudah, kita kabur. Hah? Ayo, ayo. Kabur, kabur. Pak Umi, Bang Dapa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama Mina, Nek, kenapa? Darmi ngilang. Yang bohong, yang benar. Hilang gimana? Kayaknya dia dicolok. Diculik maksudnya. Tolongin dong, Pak Umi, Bang Dapa. Bang, bantuin. Ya udah bentar, ayo ngambil obor. Yaudah, Pok, bentar ya. Ayo tutup pintu dulu, si Upit lagi tidur. Ayo, Bang, udah, Bang. Nih, udah yuk. Ayo, cepetan. Nih, tadi di sini nih. Tadi dia di sini. Terus tiba-tiba ngilang. Tadi di sini. Iya. Sekarang nggak ada. Jangan-jangan masuk hutan lagi. Ih, jadi laki kagak berani banget masuk hutan. Bukannya takut. Ih. Geli. Ngapain takut? Malu kalau saya di sini. Siapa nih maksudnya nih? Hah? Mungkin si Darmi diajak nonton dangdut sama temennya di dalam. Mana ada suara dangdut? Ada juga suara jangkrik sama. Kok lu malah nakutin sih? Lu ngajak nyariin. Ah udah balik aja, balik ah. Yaudah, ayo, Pok. Ayo, Nek. Ayo. Darmi. Siapa kalian? Ayah nggak kenal sama kalian. Darmi, ini Nyak, ini Nenek. Jangan mengaku sebagai keluargaku. Karena keluarga asliku adalah keluarga Devil. Ya, mereka semua adalah anak-anakku. Anak-anak kegelapan. Anak. Anak-anak yang salah didik. Anak-anak yang terlalu dimanjakan sehingga dibiarkan berbuat salah. Dan anak-anak yang tidak mendapatkan pendidikan agama. Ya! Eh, Cemong. Enak aja lo main ngambil anak orang. Balikin gak si Darmi? Oh, gua robohin nih, gua jadiin rumah susun nih. Hah? Apa sih, Bang? Jangan sembarangan berbicara denganku. Akulah pencipta kejahatan. Aku pencipta kue ongol-ongol. Nah. Ah, maju sini lo, gua nggak takut. Maaf Bang Raja Devil, saya nggak ikut-ikutan. Cuma nganterin doang. Tadi katanya mau ngambil rapot, ternyata diajak piknik ke goa. Bang, lucu banget sih lo, malu-maluin lo sama dia. Gede badan. Kita lagi nyari rumah Kang Bodong. Hah? Kong Bodong? Kong Bodong mah laki aye. Hah? Laki empok? Wah, kesalahan nih. Kebetulan tuh. Maksud saya kebetulan nih, ayah ada perlu sama laki empok. Perlu apaan? Mau ngajak bisnis? Bisnis apaan? Tambang? Tambang minyak apa batu bara? Tadi tambang. Ah, kok ngelantur lo ah? Maksudnya gini, Pok, ayah ada perlu sama laki empok begitu. Tapi aye kudu harus tahu dulu nih urusannya apa. Ntar ada kejahatan lagi dalamnya. Antarin aja dulu, Pok. Ntar baru kita jelasin. Lapan saya lagi dagang, belum ada yang laku. Gimana mau nganterin? Hah, yaudah, Pok, tenang aja, Pok. Ayah borong semuanya, Pok. 100.000, ya. 100.000 rupiah, Pok. Dolar. Mahal banget, Pok. Ini terbuat dari apa sih donat sama combronya? Combronya isinya bukan oncom. Hah, terus apa ya? Emas. Si Empok, ngapain, Pok, kalau isinya emas? Empok masih jualan keliling kampung. Hah, Empok kan udah kaya tuh. Nah, itu donat berapa harganya? Jangan mahal-mahal, sama-sama orang awak. Ah, Ya, saya bukan orang awak. ah, orang apa? Orang aring. Punya rambut dong. Jadi deh, ayo beli semua. Kalau begitu sama tampah-tampahnya ya. Iya dong. Nih, bawa dah. Duitnya mana nih? Ini, Pok, nih, Pok. Ah, hitung dulu ya, Pok ya. Oh, ngitungnya begitu. Bisa begitu, Pok ya. Gimana, Pok, hitung lagi, Pok? Gimana, Pok? Gitu ya. Kagak pantas banget centeng Pok kayak ginian. Pantas nih. Kurung batang. Itu mayatnya kenapa nggak pakai baju putih? Gua bos ya. Nggak usah dibercandain. Yaudah lo berdua, lo keliling kampung ya. Lo jual nih combro sama donat nih, biar balik modal. Yaudah deh, Pok. Yuk, anterin ke rumah Pok. Ayo, ayo. Yang bener deh dagangnya ya. Iya. Ayo. Oh, nat, nat. Combro, combro. Nat, nat. Dipilih, dipilih, dipilih. Sekarang Babe mau ngajarin lu berdua jurus baru. Terus apa, Be? Jurusin badan. Itu kurusin. Kan kalau kita rajin-rajin latihan silat, itu namanya kita olahraga. Badan kita bisa menjadi kurus. Iya, Be. Jurus ini Wati. Mana? Katanya lo lagi nyiapin makanan. Kok kagak ada di meja? Hah? Kan tadi Nya suruh Wati nyapu. Kan bisa, lo kan punya dua tangan. Yang satu nih, tangan yang satu lu nyapu di halaman, yang satu lagi lu masak di dapur, begitu. Di sana pergi, berburu, cari tuh Wati. Lah, gimana caranya berburunya? Lihat tutorialnya bagaimana cara berburu. Nyak juga mau pergi, ada urusan. Mei, Nyak pergi dulu ya, jaga rumah. Oke. Nanti kalau ada nagih utang, bilang aja Nyak lagi motongin duit di hutan. Oke? Oke. Apa? Lu minta gue bikin racun? Sorry, gak bisa. Gue dukun baik-baik. Mbok, Ayo kan tadi ngomongnya apa? Minta ramuan, bukan minta racun. Minta ramuan untuk menyingkirkan seseorang pergi, kalau bisa selamanya. Nah, itu sama aja racun. Mbok, ayo dong Mbok, bantuin Aye buat menyingkirkan si Senowati. Senowati? Senowati anak tiri elu? Iya. Mbok, bantuin Aye dong. Kalau si Senowati kagak disingkirin, ya, harta warisannya Ki Arang semuanya jatuh ke si Wati. Aye bakal jatuh miskin, Mbok. Percuma dong ya. Ayo udah cantik-cantik begini, minum ramuan dari Mbok Urip, sia-sia. Heh, sekarang itu lu udah hidup enak. Anak tiri lu nurut. Serakah bener lu jadi orang. Udah, lu pulang. Gini aja deh, Mbok. Gini aja deh, Mbok. Ya, gini aja nih. Aye punya tawaran yang menarik. Gimana kalau ini berhasil semua ya, setengah harta milik Aye, Aye kasih ke Mbok Urip ya kan? Jadi Mbok nih nggak usah capek-capek nih tinggal di gubuk reot kayak begini. Ntar Mbok Urip bisa tinggal di apartemen, villa, hotel kalau bisa, ya kan? Gimana? Nehi, nehi, nehi. Gak bisa. Udah sore, lapak mau ditutup. Gua mau makan lapar. Bau karat. Heh? Pelit, suci. Kalau aja nih Aye bisa nyihir, nggak mungkin Aye minta bantuan sama dia. Kenapa Nyai? Ngape ngape? Ini semua gara-gara lu.